Subrayung kusuk haipano bo koini ne rokno naiklayo tamokhe bo kungsung nai rok baikhe hakchal khe tongo nung subrayung nini kaito ni thani mari kaisa sandi abo mor kisa kuthuk eba nokha khai kusuk phano ungthung kuboino nung srai khe nini bubkhang tisawi mannai nung krak khe kirina kri khe tongoi mannai aro khatungma tongma bai nung bokha berawi mannai nung murukjagui kasang khe tongoi mannai tamokhe nini yapri subrayung no yaphardi bini thani bokha beradi subrayung no kirenai rok norok subrayungo bokha beradi tamokhe subrayung no kirima se elemni yapfang subrayung no kirima wngkha langmani timuk abo bono botharnai ni warani yakni pyogo subrayung chukno hawa tongoi naiklaio bo bebak borokno naiwi tongo kaito no mungso phano khogoi toni manya sri sitini bebak mani no bini thani peheljak bini mokol bwskango phyokjak aboni bagi no kungta chukdi tamani hinba subrayung omono sawo sakni kahamni bagi simi eba kungchukna bagui mungsa bata khlaidi tei hamchi tungyawi tongdi joli mano khibidi tamuk sudi abo bai hamya se klaiyo tamani hinkhe jaya borok ma thaknai tei buino hamya sanai rok rosajaknai tei samung hamya tangna bagui lama naituknai rok norjaknai borok bo bini hima lama no tui chongo tamokhe subrayung se bini yapri no seruo bo sabai ke khoroksa phano tisa phiri manya bo kholop ke khoroksa bo phyogi manya aboni bagui no nini bokhano se bebak ni slai nai murukti tamno hunba aroni se nini langmani timuk rok yor khlaio nung nini khukni kok jaya rok no hakchar khlaidi tei kok hamya rok bai sakno hakchal khlaidi nini mokol bai keplengkhe bwskang nasik thung tei nung bwskango nasigui mokol kaima ayang uyang ta ungthung nini himani lama no kepleng khlaidi hake nung nini lama no srai khe chongdi mana nung yagra bota ferdi yaksi bota ferdi nini yapri no hamya bai hakchal khe tondi